Voy a explicar las funciones de Excel. Una función es un procedimiento predefinido que ha sido incorporando en Excel desde su fabricación y que nos ayuda a realizar cálculos utilizando los datos que proporcionamos como sus argumentos. Para utilizar correctamente las funciones de Excel necesitamos conocer a la perfección cada una de sus partes como su nombre y sus argumentos obligatorios y opcionales. Funciones de búsqueda y referencia. Áreas. Devuelve el número de áreas de una referencia. Un área es un rango de celdas contiguas o una única celda. Buscar. Busca valores de un rango de una columna o una fila desde una matriz. Buscar H. Busca en la primera fila de una tabla o matriz de valores y devuelve el valor en la misma columna desde una fila especificada. Buscar B. Busca un valor en la primera columna de la izquierda de una tabla y luego devuelve un valor en la misma fila desde una columna especificada. Funciones de texto. Carácter. Devuelve el carácter especificado por el número de código a partir del juego de caracteres establecido en su PC. Código. Devuelve el número de código del primer carácter del texto del juego de caracteres usados por su PC. Concatenar. Une varios elementos de un texto en uno solo. Decimal. Redondea un número al número especificado de decimales y devuelve el resultado como texto. Funciones lógicas. Falso. Devuelve el valor lógico falso. No. Cambia falso por verdadero y verdadero por falso. O comprueba si alguno de los argumentos es verdadero y devuelve verdadero o falso. Devuelve falso si todos los argumentos son falsos. Sí. Comprueba si se cumple una condición y devuelve un valor si se evalúa como verdadero y otro valor si se evalúa como falso. Funciones de fecha y hora. Ahora, devuelve la fecha y hora actuales con formato de fecha y hora. Año. Devuelve el año un número entero en el rango 1900 y 1999. Día. Devuelve el día del mes, un número de 1 a 31. Día lab. Devuelve el número de la serie de las fechas antes o después de un número especificado de días laborales. Funciones de base de datos. Contar. B de contar. Cuenta las celdas que contienen números en el campo. Columna de registro de la base de datos que cumplen las condiciones especificadas. B de contara. Cuenta el número de celdas que no están en blanco en el campo. Columna de los registros de la base de datos que cumplen las condiciones especificadas. B de desviación. Calcula la desviación estándar basándose en una muestra de las entradas seleccionadas. Funciones matemáticas y
trigonométricas. ABS. Devuelve el valor absoluto de un número, es decir, un número sin signo. ACOS. Devuelve el arcoseno de un número en radianes dentro del intervalo de 0 a pi. ACOS H. Devuelve el coseno hiperbólico inverso de un número. ACOT. Devuelve el arco tangente de un número en radianes dentro del rango de 0 a pi. Funciones financieras. Armotis-Lin. Devuelve la amortización de cada uno de los periodos contables. Amortis-Progress. Devuelve la amortización de cada periodo contable mediante el uso de un coeficiente de amortización. Cantidad recibida. Devuelve la cantidad recibida al vencimiento para un valor bursátil completamente invertido. Cupón días. Devuelve el número de días en el periodo nominal que contiene la fecha de liquidación. Funciones estadísticas. Coed de Correl. Devuelve el coeficiente de correlación de dos conjuntos de datos. Coeficiente asimétrica. Devuelve el sesgo de una distribución, una característica del grado de asimetría de una distribución alrededor de su medida. Contar. Cuenta el número de celdas en un rango que contiene números. Contar blanco. Cuenta el número de celdas en blanco dentro de un rango especificado. Función de información. Celda. Devuelve información acerca del formato, ubicación o contenido de la primera celda, según el orden de lectura de la hoja en una referencia. Es impar. Devuelve verdadero si el número es impar. Es par. Devuelve verdadero si el número es par. Es blanco. Comprueba si se refiere a una celda vacía y devuelve verdadero o falso. Funciones de ingeniería. Beselli. Devuelve la función Bessel in X modificada. Bessel J. Devuelve la función Bessel Jnx. Bessel K. Devuelve la función Bessel Knx modificada. Bessel Y. Devuelve la función Bessel Ynx. Funciones de cubo. Conjunto cubo. Define un conjunto de miembros o tuplas calculado enviando una expresión establecida al cubo del servidor que crea el conjunto y lo devuelve a Microsoft Excel. Miembro cubo. Devuelve un miembro de un cubo o lab. Miembro capi cubo. Devuelve una propiedad capi y muestra el nombre de capi en la celda. Miembro rango cubo. Devuelve miembro nth u ordenado de un conjunto. Funciones web. Servicio web. Devuelve datos de un servicio web. URL codi. Devuelve una cadena codificada en URL. XML filtro.
Devuelve datos específicos del contenido XML usando la expresión XPath especificada.